Kanghu pulote madu ta chinine. Kanghu hem along kachonghu aphan kevangji puke aphrang pen birta nangpipe. Bonta kanghu kevang abangke hem rit along kapanahokji lapen kepavirji aphan chotsi kevang. Lasonsi non malom Diphu Manja ahavar malom kanghu atum penang do, lasi kacheremek pen kedo abangsi keme. Lasonsi Jakhong niphai 6 arni ajirlo porphai 1 pen 3 angbong Manja Police Station kaparlo Rongbong Bathar arong amekar Samson Ingti Kathar asopo Thengtom Ingti Kathar amethang ahem along pen ihum Royal Enfield Himalaya inghu pibondetlo. Kangbodet Royal Enfield Himalaya kedamtang Thangthang achiklo 2023 ahutsi kenamlang. Lapen non an pen langdamlo pulotangte chiklo jonphon si dolang. Kangbodet Royal Enfield ahemphu Thengtom Ingti pen kepachini pon atengke kedamtang Jakhong niphai 6 ajo jirlo porphai 1 pen 3 angbongsi kanghu pon tahai. Athe neli porphai 4 apor hong kedam ahut bike kebi ahem along kelangdam ahut ke bangso Royal Enfield kebi ahem along pen avedet tanglo pusi pachini pon. Kangbodet Royal Enfield Himalaya registration number lake AS02 AK 8976. Classic number lake ME3 D4A 5F1 NNN 000227. Lapen a-color abangke dune brown. Lasi ketheklong abang aling setame 9854414943 along kapachini vekji aphansi kangbodet Royal Enfield ahemphu pen choningri pon. News report, Karbi Anglong Live.